Hei, Olli on siin ja jälle kirsika juures. On aeg igaks juhuks ära vahetada radikas ja paisupaak ja kork ja selleks, et mitte traditsioone lõhkuda, minu enda isiklikke traditsioone, siis ajasin auto lihtsalt selleks õue, et selle auto temperatuurid hakkavad tõusma seal, keegi kommenteeris eelmise video alla kah, et on okei, kui on 93-94, aga mina olen sõitnud selle autoga nii palju, kui ma sõitnud olen, enamus jaolt on ta jäänud punkt 90 peale seisma ja siin vahepeal läks isegi kuskile 100 tuuri ja võib-olla nõksa kõrgemale, et ega paha ju ei tee teha üks pisikene coolant flash, välja vahetada see radikas, mis seal sees on ja kui juba, siis juba vahetame ära ka paisupaagi ja paisuka korgi. Et paisupaak nagu ikka vana, radikas ka, et mul on jupid olemas, vahetame need siis juba ära ka. Uus radikas siin ilusti kõrvalpingis istub ja siis mul on ka tutikas paisupaak koos uue korgiga, nii just in case. Ning siis õues, õnneks on kevadine päev, lumi on juba laias laastus läinud. Lumi on läinud juba ja hakkame ka pihta. Mul on siin kohas kogumiskast on all ja hakkame ka vaikselt lahti võtma ja vahetame ära need jupid. On. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Nüüd, kuna siin on niimoodi, et need alumised voljad on üsna vastu seda ventika koda, siis mis ma teen on see, et ma lasen kõigepealt selle ülemise lahti ja siis šnipp ventika seest ära ja siis ma peaksin saama nendele alumistele ligi ja siis saame lasta kogu jahutusvedeliku välja. Võtame siit juba eos selle pistikuga küljest. Ja hakkame ka pihta. Ja tule ära siit. Ka see klamber ei tule kummaltki poolt üle vist. Või? Ajame seda klambrit siis kinni. Nii ja siit ajab veel see must ka kinni. Nii radikat kui ventikat. No, hops. Hopsti. Nii, nüüd kui see on eest ära, siis 2 alumist voolikut saab ka lahti teha. Nii. Hopsti. Ja võtame siit paisupaagi ülevoolu ka lahti, võtame paisupaagi poolelt. Hops. Lahti. Nii, nagu siit näha on, siis see kinnitub
sinna, seal on mingisugune, ma pakun puusalt, et 13. Selle nipuka lasime lahti, see nipukas hoiab veel kinni ja tegelikult ta peaks veel sinna ka kinnituma, aga ta ei kinnitu, seal ei ole mitte midagi. Nii et põhimõtteliselt ainult see ja see üks polt hoiavad seda radikat kinni ja käest meil ongi, aga enne veel võtame selle paisupaagi siit veel küljest ära. Las ta tilgub see radikas tühjemaks natukene seni kaua. Ahah, siin on üks seebikene all. Jätame meelde. Ja ma oletan, et ka teistel on siis seebikene all. Nõnda on. Kuhu minek? Okei, no see üks seib on seal päris kinni. Jätame meelde, vaatame. Ja siin on ka siis radika taseme andur, ma oletan. Jahutusvedeliku taseme andur. Ja mismoodi sina ära keeratas või? Ja nii palju minu jahutusvedeliku taseme andurist. Sain. Mismoodi sa siit küljest ära käid? Vaatame korra teise jahutusvedeliku paagi pealt. Nii, ma ei tea, kas siit on näha, aga tal on 2 sükest pinni siin pool ja seal pool ja need tuleb kuidagi sealt lahti saada. Lõbus! Mulle üldse ei meeldi vanad pistikud. Mulle üldse ei meeldi, mis häält see kapoti üles hoidjav julla teeb. Lihtsalt ära tirides. Paisupaak on käes, võtame siit veel selle viimase juhtme kalati. Juhtme, vooliku. Kapsti. Ära sinuga. Ja see viimase siibi ka sealt kätte. Laseks nüüd sellel siin kuivada. Las ta olla, puhkab. Ja vaatame seda radikavärki 13, ma ütlesin, jah. Muidugi 13 on ainult pakkumine. Ja ma päriselt ei tea. Muidugi siin on vähe ruumi ka. Et saaks lõbusam. Et saaks põnevam. Võtame kardaani siia vahele. Tundub nagu oleks 13, jah. Vana hea ennustatav sakslane. Nii, prooviks nüüd koos narrega ta sinna otsa saada. Rääks, jah. See käib koos mingi puksiga koos seal ringi. Selle puksiga, mille peal ta istub. Ja ta ei ole sealt poolt ära tulnud enam. Rohkem. Äkki ta tuleb koos puksiga sealt ära. Vaatame. Kunagi või teada. Läks teine nipats ka lahti. Nüüd peaks radikas olema. Võib-olla peaks selle ninaraamiga siit ikkagi lahti laskma. Oled ka 13 või? Ei ole sealt 10. Vaatame, kas nüüd on rohkem ruumi. Et see radikas siit kätte saada või ei ole.
peab ikka kogu selle ninaraami maha võtma. See ninaraam on sealt alt veel ka kinni. Mõtlesin, et võtaks selle ja selle ära, aga see ninaraam on veel sealt alt ka kinni, mis mul meeles ei olnud, aga tundub, et radikas ise on nagu lahtise võitu siin vähemalt piisavalt, et äkki mahub välja. Pole ikka maru ammu Audi 80 radikat vahetanud. Saan aru. Seal on, peaks olema tikk. Võtan selle välja, siis ma kohe räägin, mis siin toimub. Et saaks lõbusam. Et saaks põnevam. Hopsti. Raiten, radikas on väljas. Siin on tehase lahendus veel. Crimp Connection või mis iganes selle nimi on. Lõikame selle ka siit ära. Tegelikult ma saan selle radika välja võtta lihtsalt. Ei olegi Crimp Connection. Siit on nagu näha, et on volditud millegi taha. Nii et võib-olla lapikuga saab küljest ära. Proovime. Hopsti. Hopsti. Ja radikas on küljest. Paneme uue radika kõrvale ja näeme, et on suht koht identsed teised. Kõik asjad on seal, kus nad olema peavad. Mõlemad on natukene, ei ole kõige elusamad, aga nad on. Ja ainukene asi, mis kogu selle värgi juures muret mulle teeb, on see asi, sest et ma loodan, et see jääb survet hoidma, kuna see asi siin, ta ei ole auto poolt millegagi ühendatud, mul on sundventikas, ta ei ole ühendatud ja ma loodan, et see punn jääb survet hoidma siia. Mis iganes survet siia vahele tekivad ja ei hakka vahet läbi ajama. Või peaks ikka ümber viskama või? Okei, see asi ei olegi nii lihtne, kui ma arvasin. Ma vahetasin, tegelikult uue radika peale panin selle anduri külge. No nii igaks juhuks ma ei usalda seda plastmassist punni, et see hoiaks. Muidugi seal väga suurt survet ei tohiks tekkida, aga no ikkagi. Aga milles probleem on see, et see puks, mille peal radikas istub, tal on siin mingi tikutaaline asi ja teoreetiliselt peaks 13 mm see siit otsast niimoodi ära käima ja siis tõstad lihtsalt see puks jääb autosse ja noh, teisel pool seda raami siin on siis olemas ka mutter, millest seda kinni läheb või ma ei tea, kas seda nimetatakse mutterisse, noh, auto külge kinni keevitatud, aga näha, see on mul siin auto küljes kinni, või noh, mitte auto küljes, selles just probleem ongi, et see on mul siin radika küljes kinni, nii et ma peaksin omale uue selle puksi tellima, et oleks siis jäänud sinna, et ma ei tea, viskan mutri nagu selle külge seal, aga ei, see oleks liiga lihtne. Nii et jaa, praegu midagi muud ei saa teha, enne kui mul uus see on, välja arvatud siis see, et ma saan paisupaagi külge panna ja välja mõelda, mida ma siis nende juhtmetega siin teen. Nii et panen paisuka, kes midagi muud teha, nii vana kohe ei saa. Ma paisuks siia ette. Nii, sina oled see paisuka alumine. Paisukas läheb siis hops. Niimoodi. Ja see klamber on isegi suht koht tutikas teine. Kui muga mul on seda klambrit sealt kohast panna kinni, suht koht mugav. Hopsti.
püsi. Nii, koos seibidega on uus paisupaak seal küljes. Nüüd saab selle klambri siit kinni panna. Ta ilusti õige koha peal oleks. Nii, ja siis see jääb siia, see tuleb ära parandada ja tema läheb sinna alla. Ja siis ma võin ju paisupaagile selle volla ka siia otsa panna. Nii, ei lähe see kuskile. See läheb pärast radikasse. Siin on see klamber, ei tea, kas jätta seda klambrit või mitte. Mõtleme selle peale, ega see kuskile ära ei lähe. Jätame ta siia. Ja siis vaatame, kas me saame uued puksid tellida. No nii, vaatan siit Forsist, et vahepuks Febi Bilstein. E-poe hind käibemaksuga 2,29 ja isegi 9 tükki on Tallinna Forsis kohal. Kus Tartus on? Tartus ei ole seda, aga Toprani oma on 2,02, 4 euri. Ainukene mure on see, et meil on laupäeva õhtu, 8. märts, head naistepäeva kõigile naisvaatajatele, tagantjärgi siis haigis. Ja probleem on siis selles, et laupäeva on pühapäeval ei ole mitte miski asi lahti, nii et praegu jääb siis ja siis mingi muu päev, kui mul on varuosa tellitud, varuosa kohal on, siis saame tagasi kokku panna. Mõistlik oleks siis juba mõlemad puksid tellida ja ära vahetada. Nii et jaa, siit midagi ei juhtu, aga näeme teie jaoks juba õige peatselt. No nii. Hei, Ulli on siin ja nüüd on nädal aega hiljem. Miks ma toas olen, ma kohe näitan sellele. Nädala sees ma tellisin siis uued puksid radikale ja need olid vales mõõdus, valed asjad. Nii et saatsin tagasi, nüüd on täpselt nädal aega hiljem ja ütleme niimoodi, et Eesti ilm teeb rohkem trikke kui hästi õpetatud tsirkusekaru. Selles suhtes, et kui me siin kaamera ees viimane kord olime, täpselt nädal aega tagasi, väljas oli sükene 10 kraadi, kevade lõhn oli väljas, lumest polnud haisu ka mitte. Ja nüüd, nädal aega hiljem, teeme siit ukse lahti. Meil on -2, meil on kohutavalt tuuline, meil on lumi maas. Meie isegi saime päris vähe, et sükene kogus lund, eks ju. Siin nii mõnigi oli saanud 10-15 senti lund, et jaa, aga edasiminekud on olnud sellegi poolest. Ma siin täna juba natukene krüttisin, nagu näha, meil on uus radikapuks ilusti omal kohal, ootab seal radikat ja see jäi nüüd raami sisse kinni, seda sealt kätte ei saa, aga suva last olla, ma leidsin vähemalt mõlemale siis uued mutrid, et paneme mutrid peale, et siis see radikas püsib kinni. Nii et nüüd on täpselt vastupidine või täpselt sama käik siis, mis me siin viimane kord äkki kaamera ees nägime. Ristpead lahti, see Audi märk eest ära, külm tuul. 10 siit lahti, siis see paindub täpselt piisavalt, et väänam selle radika siia vahele ilusti ja siis saame radika panna puksid otse kinni, siis saame radika niputada siia nende kronsade külge, sest et mingit muud aktuaalset kinnitusviisi meil vist ei ole. Ja siis on torud külge, mahlad sisse ja siis vaatame, mis me selle poisiga siin peale hakkame. Ja võiks olla kuldne õhutus ja ülevaatusele äkki võib-olla. See tuleb ka veel ära vahetada ja vaadates ilma, siis võib-olla need rehvid väga ei päde, et kuigi siin on M+S kirjas, siis need tunduvad mulle mustri järgi sükene Kesk-Euroopa M+S, nii et vaatame, mis me nendega peale hakkame. Aga võt, nüüd jään mina vait, nüüd krütime muusika käima ja paneme selle radika omal kohale tagasi.
No nii, natuke aega hiljem sa nägid, kuidas ma panin radika sisse. Nüüd uuel radikal isegi on siin ilusti kinnitused olemas ja panin ka siia radika poolele, siit on näha ilusad säravad tutikad klambrid ka. Ja noh, eks siia võiks ju mingisuguse normaalse kinnituse välja mõelda, aga ennem olid nipukad, praegu hoiavad ka nipukad ilusti kinni. Nii et jaa, radikas on sees. Seal on uus mutter. Kuskil seal all on uus mutter ja uus boks. Mul on foolikud ühendatud. Selle jätame praegu siis kallame siia jahutusvedelikku sisse, paneme käima, vaatame, mis ta siis ütleb ka meile. Siia sisse läheb roheline jahutusvedelik, Ravenol, Protect, midagi kuskilt ma ostsin. Ma enam isegi mäleta. Ja kui palju siia sisse läheb? Vastus on, et jaa. Me lastame 5-liitrise kankuga, vaatame palju sisse läheb. Mul ei ole halli aimu ka. Ja põhimõtteliselt kohe näeme me leket, mis on lõbus. Lööme lekke koguri alla. Ta maha ei tilguks. Fun. Kust kohast ta nüüd tuleb? See lekke tuleb kusagilt selle temperatuuri anduri juurest. Aga kas ta on otse temperatuuri andurist või on ta kuskilt mujalt? Selles on küsimus. Uurime. Nii, võtsin siit vahelt ära ventika. Ventikas on seal. Ja temperatuuri andur on see, mis meil seal välja pissib hetkel. Nii et fun. Vaatame, kas saame selle kuidagi paremini või mis me teeme. Okei, probleem oli arvatavasti minupoolne. Probleem oli suht kindlalt minupoolne anyway, mis iganes vahet pidi, mis siin veaks oli. Aga oota, ma panen tulega. Nüüd, nagu näha, ma asendasin temperatuuri anduri selle punniga, mis originaalselt radika küljes oli. Sellepärast, et ma ei saanud üle pingutada seda temperatuuri andurit, mis siin oli. See temperatuuri andur, mis lendas siit autost päris kaugele. Ma ei tea, mis keermiga või kuidas ma seda pingutatud sain, sest et minul on 28 ja 30 võtmed ja nüüd, kui ma testisin, siis 28 isegi, kui see autost väljas oli, siis 28 oli liiga väike ja 30 oli liiga suur, nii et see on 29, aga 29 lehte pole ei mul ega kellelgi teisel siin, nii et mul pole õrna aimuga, kuidas ma selle jonni ära pingutasin siin. Ja tarvatavasti sellepärast see lekkis. Nüüd mul on ikka veel ventikas on väljas, aga jahutusvedelik on sees. Selle punni, see oli mingisugune 12 mm kuuskandiga, mis mul õnneks oli. Panin sinna, lasin breikuga siit kõik puhtaks. Tundub esialgu kuiv. Ma ei tea, proovime käima panna, vaatame, kas ajab veel kuskilt läbi. Vaatame, kui kõrgele see temperatuur tõuseb ja siis mingi moment viskame selle ventika siis tagasi sisse. Aga noh, suurema tõenäosusega lekib. It is what it is. Mõned mehed kohe ikka ei oska autosid remontida. Kusjuures mu rohelisel Audi 80, mis seal on haadul, sellel ma olen ka hästi palju vahetanud radikaid 3 tükki ja iga kord on sellel ka olnud probleem selle jahutusvedeliku. Ta ei ole temperatuuriandur päris, ta annab märku siis ventikale, et kuule, nüüd mine käima. Et midagi taolist on, temperatuur tuleb, see, mis me kellablokis näeme, see tuleb ilusti siis mootoribloki tagaotsast, kui ma ei eksi. Nii et jaa, vaatame, kas läheb käima ja kui läheb, kas ta lekib ka või mitte.
Meil muidugi valgustust siin sees ei ole. Aga paneme ventika kõige kõvema peale, temperatuuri kõige soojema peale ja ma ei tea, puhastagu akent. No nii, looduskatastroofide vältimiseks ma praegu ei sõida, sest mul on pann all. Oleme siin olnud mingisugune 10 minutit või nii ja temperatuur hakkab seal vaikselt tõusma. Ja kuni senimaale ma ei ole mitte mingisuguseid lekkelt tähendanud. Ja autosse sisse tuleb ka ilus soe, nii et vaatame, kuhu edasi jõuame. Okei, see on huvitav teemaarendus, nagu näha. Oppadi. Ligineb juba seal 100 kraadile. 95 julgelt on. Tuppa tuleb natuke nagu leiget, ütleme niimoodi. Päris soe nagu ei ole. Aga päris külm kohe kindlasti, mitte et midagi nagu jõuab sinna. Nagu näha, siis võib-olla lekkeid ei ole. Aga see lõdvik on ilusti soe. See lõdvik on täiesti külm. Midagi siin rajonis on võib-olla pahasti. Aga võib-olla ei ole ka. Päris kindel ei ole. Sõnad. See on hea soe. Ja midagi ei leki ka. Muy bien. Vaatame temperatuuri. Ei lähe keema. Ei lähe keema. Veel ei lähe keema. Vaatame, mõtleme natukene. Ja siin ta nüüd seisab tükk aega, sellepärast et mina mõtlesin, et saab pidurid ära õhutatud, saab ära puhastatud, vahetame radika ära, siis ei lähe enam keema kah. Muidugi, eks ma ei tea, võib-olla ma kasutan midagi valesti, võib-olla ta ei peagi niimoodi, aga mina tean seda, mina sõitsin paar aastat temaga niimoodi, et õues oli 30 kraadi, ma ei kasutanud kordagi ventikat ning temperatuuri täpselt 90 peale. Ei tea, milles probleem on ja salongi ka tuleb kuidagi imelikult, et tuleb leiget, aga kui tuure anda, siis tuleb täitsa kuuma. Lased lahti, siis on, ta ei ole leige, ta on ikkagi soojemapoolne, aga mitte päris nagu tulikuum. Et võib-olla ikkagi veepumpa vahetada termostaati, termostaat on veepumba sees. Et vaatame, mõtleme ja siin käisin viimane moment, käisin veel testimas ka, et koha peal nagu läksid, kuidas teist sõites on. Sõites on ka 100 kraadi peal ning siis hakkas piduripedaal läbi vajuma, et ei tea, kas läks mingisugune vana nippel läks läbi või läksid piduritorud läbi või pidurivoolikud läbi. Antud hetkel ma ei jõua enam selle autoga tegeleda. Mitte nagu, motivatsioon ka veits kukkus, aga mul on muid projekte, millega tegutseda. See jääb siia veel tahaplaanile. Ma lootsin, et saab see kuu kohe, et teeme tšauh asjad ära, käime ülevaatusel ja asi vask, aga ei, otsustas vastu hakata. See ei ole kindlasti maailma lõpp, aga antud hetkel jääb ta siia. Nii et kui sulle meeldis see video, sa võid panna sellele like'i. Juhul, kui sa pole teinud seda, sa võid siia kanali subscribe ida, kui sa tahad näha, mis selle autoga edasi saab või mine minu teise autoga, sest et mul on neid mõni tükk. Ja kui sa jõudsid siia lõppu, siis sa võid siia alla kommenteerida, millest võis tekkida see erinevus minu sõitude vahel, et praegu on siin niisugune ikka alla 10 kraadi ilmad ja nüüd läheb 100-ni, suvel 30-ga paar aastat tagasi see tõusis ilusti kiiresti 90-ni, punkt jäi sinna, ventikat mitte midagi ma ei kasutanud. Et jah.